Final fight die ar SNES. Ti'n excited? Yeah. Be ydi chwaer hyn o blaen? Ydy? Na? Oh, mae mad, yep, mae Mad Gear wedi capture y dad hi. A wedyn mae hi'n mynd i ffeitio nhw. Pe ti'n chwarae yr un? I'm sure. Byddai mi fod yn fo. Okay. Ddim bwrw o gilydd. Final fight die. Oh. Start. Die player. Okay. Ddim bwrw o gilydd. Come on, Griff. Mae'n mynd i dod Ni o... mewn Hong Kong. Ble ydyn nhw? Oh, yes, Carwyn. Fuck off. Oh. Oh, Griff, edrych. Wait, Griff. Oh, wait, Griff. Oh. Maen nhw gyd ar ôl ti. Yes, Carwyn. Ti di bwrw fi? Dim ond pwrpas. Sut wyt ti'n gwneud hwnna? Fi ddim siŵr. Wyt ti'n merch neu bachgen? Edrych arno fi. Woo! Oh, from Gucci. Oh gosh, oh gosh. Griff! Ti bwrw fi? Oh, sorry. Ti bwrw fi? When oedd hwnna'n rhywun ar? Gwe, ti'n gallu symud lan a lawr? Yeah. Oh gosh. Griff. Oeddwn ni'n cael y... Sorry ti'n neud yna? O, ti'n gweld fi wedyn? Griff, whee! Griff, edrych ar hyn. Oh, Griff. Griff, wait. Griff. Oh. Griff! Really? Yes, Carwyn. Ti bwrw fi? O, ni'n cael 4 lives? Yeah. Mae enw ti yn Carlos a mae enw fi yw Hagar. Na. Fi ddim gallu gweld. Stop bwrw fi! Oh, Griff! Ydy hyn yn boss? Ti'n gallu torri y barrels? Fi'n cael bara? Neu Pam bara? Dwi'n siŵr. Oh, fi'n meddwl mae'n rhoi ti... Oh, roedd e'n bara, ie. Diamond.
Achos ti heb di cael ei bwrw lot. Wel, ie. Yeah. Dwi'n really hoffi y gêm hwn. Ie, yeah, fi heb di chwarae fo hwn, ond mae'n really dda. Boom, boom. Backflip. Ooh. Beth i fod â ti? Os fi'n bwrw ti, fi'n actually bwrw ti. Haka! Yes, Catherine. Bai! Fi Beth eisiau i siarad ti. wneud? Ti bwrw fi. Stopio now. Ti'n fawr mas o life. Oh, fi yn meddwl yma. Fi angen bara neu rhywbeth. Oh, da iawn. Oedd fi ddim yn wneud hwnna. Oh, Fi angen bara neu ble ni rhywbeth. fy nawr? Ei, ddim nawr. Griff! Oes hwnna ddim yn fi? O, fi wedi marw unwaith. Griff, fi wedi marw. Mae gen i 3 lives left now. Gen i 4. Well, yeah. Sef hyn. Oh, fi angen eistedd lawr. O, Oh, fi'n meddwl mae'n power up. fi'n cael 3 lives. Oh. Ti bwrw fi! Ti'n mynd yn y ffordd fi? Boom, boom. O'n i angen bwrw tre wal? Na. Oh. Oh. Ni angen mynd... Oh, mae ddim... Griff! Oh, sorry. Sut ti'n cicio? Mae dim ond fi dwi fel. Mae gen i 4 life. Sut? Oh, within the power up o fanna. Oedd hwnna'n bod yn fi? Oedd hwnna'n bod yn fi, Carwyn? Oedd fi'n agor e? Sut ti'n cael 4 life? Next power up fi, iawn? Basically, ti angen gwasgu... fi ddim Ne- siŵr. Next power up yn fi. Oh, Carwyn. Oh, ti'n feature Johnny. Ydw i? Yeah. Oh, na fi'n feature Johnny. Edrych, mae'n dweud fel feature like ie. car. Mae ddim wedi marw eto. Oh. Ooh, come on, Jeff. Oh, mae'n cael fi. Whoosh. Oh, ti'n cael 4 lives. Mae gen i dim ond... Yeah. Fi wedi cael y power up. Na, gaf i... Oh. Wait, oh, dim byd mewn fo. I'm edrych fel king. Ti gallu cael. Oh, fi'n feature shot. Griff! Rydyn. Beth ydy y time? Oh, mae'n chef. Whoosh. Whoa. Mae'n tew. Fi am power up. Blwy'n mynd nawr. Oh. Boomerang. Oh, ti gwasgu button grills. Galw fi cael y... Okay. Beth ti'n neud? Fi'n trio... Griff. Griff. Dyma ti. Diolch. Dyn ti'n cael 5 lives?
achos fi wedi cael un hwnna fi'n meddwl. Wait, fi ddim siŵr. Carwyn tu ôl i ti. Ah, O na. mae un da. Fel Yes, bol. fi'n cael. Fi ddim siŵr os na i boss. ma' fe'n- Ti'n bwrw fi! Mae'n galed achos ti ddim wedi gweld ble ni'n bwyd. Gadael fi cael hyn. Gadael fi cael o, iawn? Fi'n trio agor y box hyn. Oh, Griff, fi'n cael baton. Griff, fi'n cael Cael baton. baton? Yeah. Sut dwi'n pigo lan yma? Oh, ti'n gwasgu button gwyrdd. Oh, fi wedi colli fo nawr. Oh, sut? Oh, fi'n meddwl mae'n like limited time. Oh, mae'n fan hyn. Meddwl. Oh, fi'n cael fan o. Oh, mae hyn yn boss. Yeah, hyn yn boss. Fi'n cael lot o health. Dwi'n gallu pigo fo lan, na. Ie, fi yn. Wsh. Wait, sy'n colli? Sy'n cael fo, mae e'n huge. Oh, mae gen i 4 life nawr. Griff, mae'n boss. Ti angen helpu fi? Ti'n bwrw fi! Dwi ddim gallu! Le di'r boss? Di'r boss wedi marw. Mae'n 1-1. Na, mae'n ffana. Carwyn, Dere, ti Mae dal fan hyn, hwnna'n y life o. Mae just wedi cael tipyn bach off. Carwyn, dau yn ei arno fe. Okay, ble ydi fe? Fyna. Ie, Oh, mae wedi colli lot o health. Cael lot o health. Griff, Griff. Pam pob tro ti? O, edrych yn y health o. Yes! Ni... Yn ni? Yeah, Round I clear. round 1. Round 1. Oh, clear. Ni wedi defeato 1-1. So now mae fel base fo wedi mynd i Europe. So probably... Gadael fi cael y health fe. Okay, ond mae lot o pethau. So. Yeah, ni mewn Ffrainc. 5 PM. 5 Mae gen i yn erbyn trio. nawr. Wsh! Oh. Ti'n bwrw fi? Fi ddim yn neud fo'r pwrpasol. Gadael fi... Ti di... Oh, Griff. Pam ti'n bwrw fi? Ni yn cadw gilydd... Yeah. Yes, dwi'n cael 4 lives. Mae gen i 4 hefyd, Griff. Ni'n dechrau ar 4. Na, hefyd oeddwn ni yn cael... Oeddwn ni'n cael y pobl yn fach, di cael y pobl fawr, hefyd edrych ar y seis ti yna. Griff. Ie fi, edrych o. Mae just y skill o'r game. Does dim fel difference between nhw. Mae just y skill o'r game. Ti'n edrych fel merch. Mae gen i 3 lei.
Oh, put it in. Sure. My dad and door. My dad live. Oh. Oof. Nah, my bron wedi marw. Nearly lladd o. Griff! Oh. Mae'n serious dal alive. Na'r meddwl. Oh. Dyna, ti wedi gwneud hwn, mae jyst yn automatic. Ddim bwrw gilydd na. O'n i gallu mynd off y bridge? Na. Fi hoffi fod. Mae nhw'n fel... Oh. Os ti ddim eisiau cael ei bwrw, dim sefyll yn blaen ni. A fi eisiau Na. Yes. Pam di pob tro cael o? Fi jyst wedi cael coffi. Dwi angen paned o coffi yn y bore. Diolch. O na, fi ddim hoffi hyn. Ni wedi lladd fo yn barod. Ydy? Mae'n y... Ww, mae'n y chef. Oh, teff. Boom. Tew. Mae'n dal alive. Ydw? O, ie, mae yn. Wait. O, fi ddim yn cael 3 lives. O, a fi. Ni angen bod yn ofalus, achos fi probably boss mewn hyn. Karen! Fi angen bwyd fodder. Gal fi symud. Ddim cael hwn. Griff, ti yn ffeitio Robert. Elijah. Galw fi cael un yna. O, na, mae'n typical. O, na, Karen, ti oedd ti. O, fi ddim hoffi'r chef yna. Aeroport. Ti cael y big giant. Oh, Griff! Fi angen help. Mae gen i 2 chef a y giant. O, mae e wedi marw. Fi di lladd yr un chef. Ti bwrw fi! Fi di lladd o. Boom. Fi di steal. Ble ydi nawr? Sure. Ni wedi dod o... Oh, my airport. My sour. Griff, mae'n ni'n drive fan hyn. Please, fi. God, ti'n cael pob un! Griff fi bron yn marw. Fi ddim jocan. O ie, ti yn. Fi just angen like un mwy shot a fi wedi marw. Ddim gadael nhw cael un shot arno ti te. Ond bydd fi'n nod i 2 live. Ond stop. Really hoffi y game hwn. Yeah. Yeah. Ti'n gwybod ti'n bwrw fi, Oh Karen? gosh. Griff, Griff! Griff, fi wedi marw. 2 live gyda fi. Ti'n bwrw fi? Haha. Oh. Karen, stop now. Okay. Griff, mae'n ei drive hwnna. Galw i ti. O, mae un o'r giants mynd i dod nawr, ydy e? Falle. Woo! Does dim ots, ni'n gallu curo nhw. Oh, great. Fi eisiau torri fe.
Griff, box V. Nah. Yeah. Oh, mae heb di neud am rhywbeth. Oh, ie, mae wedi. Fi a cael 3 lives nawr. Griff, ti cael 2. Yeah, next box yn un fi. Oh, really? Oh, Griff, chef. Mae e wedi marw. Yep. Mae'n cael knives. Fi ddim yn gallu gweld fel dda iawn. Mae lot o pethau'n digwydd. Stop moving! Ooh, Karen! Oh, edrych mae'n am my sour. Ti gallu cael? Ni dal yn am my sour. Griff! Be, fi dy marfan yn neidio fi. Front flips. Back flips. Oh, Karen. Oh, my boss, Griff! Adios. Freddy! Yankee or Freddy. Oh gosh, Griff. Fi bron ar dy life. Fi am not dwy live. Griff. Oh, na, fi am not un live. Griff. Bod yn ofalus nawr. Fi angen ti. Fi gwybod, Karen. Mae cael fi yn chokeslam. Griff, bod yn ofalus iawn. Fi fi'n just aros yn hyn. You did fight my friend. Fi cael un life, Griff. Fi'n dead. Griff. Oh, Cael yeah. un my life. Come on. Oh, Freddy. Oh, fi'n dead. Dim eto. Ni angen cael Freddy. Fi angen pigo lan. Griff. No. Oh, Oh my gosh. typical. Oosh. My bro wedi marw. Yes, mae e wedi marw. Yes, ni just wedi neud fo. Just. Nawr ni'n cael 0 life. Oh, fi eisiau yna. Ni angen torri y car. Os mae yna rhywbeth fan hyn, gadael fi cael o. Ni bod i wneud hyn. Ti ddim yn even torri fe. Dyna ti. Wait. Ie, dyna ti. Sut ti wedi ennill? Winner. Ble ydyn ni nawr? Ni mewn Holland. Ni angen cael... Oh, Griff, maen nhw'n mine bombs. Dim cerdded arno nhw. Ti'n bwrw fi! Good, ni'n cael 0 life. Yeah. Okay. Ni'n mynd i cael game over now. Mae ddim yn helpu os ti'n bwrw fi. Cameron Jewel. Sut ti'n dal y leif? Griff! Mae'n chef. Ti'n bwrw fi, mae ddim yn helpu. Griff. Oh, Griff. Griff i brondi ma. Oh. Stop! Woohoo! Na, Griff, Karen. mae mine bombs fan hyn. Oh god, yeah, Bod yn Boom. ofalus. Fi di... Griff, sefyll fan hyn.
Gwaith, sefyll rhywun yn speed nhw dod, trio dod. Wel, bydd Mind Bombers yn blow nhw lan. Dwi'n meddwl mae Mind Bombs gallu blow yn... Oh. Gwaith, Oh, na, ti'n dead. edrych. Sefyll? Pedwar live? Oh god. Gwaith, fi ddim gallu gweld. Fi ddim hoffi y chefs. Mae gen i 3 life nawr. Sut? Oh, giant. Andor. Gwaith, ti wedi marw am Lucas. Oh, be? Sut? Ti ddim brifo. Bydd fi'n probably yn marw nawr. Gyda gyd yn ymlaen. Oh, McDonald. Oh. Ti angen mynd... Ti angen mynd... Fi ddim eisiau fo. Ti angen fo e? Fi angen... Gweld? Sut oes ti cael 8 lives? Wyth. No, oes ti cael un... Oes ti cael un life, a wedyn oedd... Ti... Ti'n dod nôl? Fi ddim siŵr. Falle ti angen fer i ennill y gêm. Beth ydy hyn? Fi eisiau dod nôl nawr. Ti ddim yn even symud. Oh my gosh. Oh gosh. If you actually trio. Ti... Gen i 2 life nawr. What? Oh gosh. Fi ddim yn even gallu cael gafel ar nhw. Dwi Achos ddim mae'n... siŵr os ni mynd i ennill hyn. Oh, mae gen i un Live. Wel, a zeros. Mae gen i 2. Ti angen preso... Ie, fi'n trio, mae ydyn pan fi'n pigo nhw lan, mae nhw'n fel, beth yw fi? See? Ie, ond ti angen preso X2 live. O, ie. X! Fi yn! Fydra. 0 i mwy left. Ti angen ennill. Ddim mynd amdano fo, mae e'n hawdd i chi. Scotland, mae dim ond fel yna. Bwrfo! Yes, Karen! Ydy'n part o'r gêm bydd fi mynd i dod nôl? Be? Ydy'n part o'r gêm fi mynd i dod nôl? Ddim siŵr. O na, ti angen ennill yn erbyn nhw.
Diolch am rando. Diolch am rando. Cofiwch i subscriber.